بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Ӏумдатул Ахькам чохь Делан Элчанан суннат, Делан Элчанан ламазан сифат дуьйцуш ду вай. И тӀаккха тахана 48-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, Абу Къилабас дийцина хьадис ду хӀара, цо Малик ибн ал-Хьувайрис веара боху шайн маьждиге. Шайн маьждиге Малик ибн Хьувайрис веана, цо элира боху, ша шуна Делан Элчано ламаз ма-дарра ламаз дийр ду шуна, ша шена цо ламаз деш ма-гарра ламаз дийр ду шуна, амма ша ламаз дархьама веана вац шуна, шу Ӏамадархьама веана ву шуна ша боху цо. Иза ламаз дан хьашт долуш веана вац ша, шу Ӏамадархьама веана ву ша. فقلت لأبي قلابة: كيف؟ ТӀаккха оцу равис боху, Абу Къилабига хеттира ша, муха дира цо ламаз аьлла. Цо элира боху Абу Къилабас, шайн шайхо ма-дарра дира цо шайн ламаз аьлла. Шайн шайхо ма-дарра ламаз дира, и цо шен вуьйцуш верг Абу Бурайда ву, цо вуьйцуш верг Абу Бурайда, тоже сподвижник ву, цо, церан имам хилла иза. ТӀаккха оцу маьждиг чохь имам хилла и Абу Бурайда. Оцу Абу Бурайда санна ламаз дира цо, وكان يجلس إذا رفع رأسه من السجود قبل أن ينهض. И цо шен шайхо ма-дарра, и рукуӀе, сужуде а вахана, шолгӀа долу сужуд дина, и хьалагӀоттучу хенахь, шолгӀа долу ракаӀате хьалагӀатта вахча, хьалагӀаттале охьа а хууш, жимма садоӀура цо, цул тӀаьхьа хьалагӀоттура иза боху цо. Иза, и сифат деана оцу ламаз чохь. Кхечу хьадис чохь доцуш долу и сифат деана оцу ламаз чохь, иза вай хӀинца дуьйцур ду. ТӀаккха оцу Абу Къилабас билгалдоккху, иза шайна Делан Элчанан шина накъостегара гира шайна иза аьлла. Делан Элчанан шина сподвижникегара, Малик ибн ал-Хьувайрисегарий, Абу Бурайдегарий, шиннегара гира шайна иза, иза шолгӀа долу ракаӀате хьалагӀаттале, сужуд динчул тӀаьхьа охьа а хууш, жимма садоӀура цара аьлла. ТӀаккха и вайна оцу хьадисгахь Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла оцу хьадисан тӀе а тевжина, шеко яц, и Ӏеламнехан барт хилларг хӀун ду? Ӏеламнехан барт хилларг хӀун ду? Иза мегаш хилар массеран барт бу. То есть охьа а хайна, ваха, и шолгӀа долу ракаӀате хьалагӀаттале, охьа а хайна, сужуд динчул тӀаьхьа, охьахаар мегаш хилар массеран барт хилла. Къовсам баьлларг хӀун ду? Иза суннат ду я дац? Суннат ду я дац? Цу тӀехь къовсам баьлла. ТӀаккха имам ШафиӀис суннат ду аьлла иза. Имам Ахьмада цхьана риваятгахь суннат ду аьлла, амма имам Ахьмадан мазхӀаба иза суннат дац аьлла цу тӀехь сацам хилларг ду. ТӀаккха оцу хьадисан тӀе а тевжина, и суннат ду аьллачу, оцу хьадисан тӀе а тевжина аьлла ду, и суннат ду аьлла, хӀунда аьлча шина сподвижникегара деана ду иза, цара иштта деш гира шайна аьлла. ТӀаккха Делан Элчангара гинчул тӀаьхьа бен иза аьлла ма дац и цара. ТӀаккха Делан Элчан накъосташ юкъера, сподвижникаш юкъера, иза суннат дац аьлла, сацам бинарг Ӏумар ибн Хаттаб ву, Ӏела а ву, رضي الله عنهما, Ибн МасӀуд ву, Ибн Ӏумар ву, Ибн Ӏаббас ву, цара суннат дац аьлла иза. ТӀаккха Суфьян ас-Саврис аьлла иза, Исхьакъ ибн Рахавайс аьлла иза суннат дац аьлла. Имам Абу Хьанифа мазхӀабехь суннат дац иза, Малики мазхӀабехь суннат дац иза, имам Ахьмади мазхӀабехь суннат дац иза, дукхах долу имам Ахьмади мазхӀабехь. ТӀаккха имам Ахьмада хеттинчул тӀаьхьа дукхах долу хьадисаш деана долу, иза дукхах долу хьадисаш юкъахь хьахдина дац, иза цу метта юкъахь са а доӀий хьалагӀоттар аьлла, хьахдина дац аьлла имам Ахьмада. ТӀаккха и цуьнца Ӏамал е мегаш ду цуьнца. И тӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла? Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, и яра важа ший гӀовшах тухуша, шен хьашт долуш волу саг вуй, къанвелла волу, гӀелвелла волу саганна гӀоли ду, иза цунна суннат хир ду иза аьлла, хӀунда аьлча и хьадиса Делан Элча гӀелвеллачул тӀаьхьа, воккха хиллачул тӀаьхьа гина, дийцина хьадис ду хӀара аьлла цара. Делан Элча воккха хиллачул тӀаьхьа шен гӀелла я юха шен куьйгаш тӀе операци а деш хьалагӀоттуш хилла, са а доӀий, хьалагӀоттуш хилла шолгӀа долу ракаӀате. И цундела вукху дукхах долу хьадисашкахь ца деана Делан Элчангара иза. Амма оцу тӀаьхьара Делан Элча уже воккха хиллачул тӀаьхьа иза цо деш хилла аьлла деана иза. Цундела шена хьашт долчо, шен цомгуш волчо, я гӀийла волчо, я къанвелла волчо, иза дарх, иза суннат хир ду цунна, цунна мелла а хала далахь сразу хьалагӀатта. Цунна хьокъехь суннат хир ду иза, амма могуш волчунна суннат хир дац иза, сразу хьалагӀаттар гӀолехь ду олу Ибн Къудамас шен МугӀни чохь, иза шинна тайпа хьадисаш гӀовшах тухуш, разногласи юкъера аравалар ду олу цо Ибн Къудамас. Цундела хӀокху хьадискахь вайна билгал долу, иза охьахаа мегаш хилар, оцу шин ракаӀат юкъахь сужуд дина ваьллачул тӀаьхьа хьалагӀаттале, охьахаа мегаш хилар билгал долу вайна. ТӀаккха шена хьашт долчунна, ваха хьашт долчунна, я воккхачунна, и суннат хилар билгал долу вайн. Амма и меттиг мила ю, иза сужуд, я шолгӀа сужуд дина, первый ракаӀат дӀадаьллачул тӀаьхьа сужуде а вахана, шолгӀа сужуд дина, юха хьалагӀатта иза, шолгӀа ракаӀате хьалагӀатта вогӀучу хенахь, оцу меттехь ваха хууш ду шуна иза, хьалагӀаттале, оцу меттехь садоӀуш. СадоӀарна вагӀар олу цунах, Ӏеламнаха садоӀар олу цунах, оцу ваха хаарх. ТӀаккха иза хӀунда дина ду? Иза хӀунда дина ду? Иза хьалагӀатта мелла а хала долу, сужудера сразу хьалаваха мелла а хала долу дела, воккха сагана атта хилийта дина, цунах хьикмат ду цунна. ТӀаккха оцу хьадисехь юха билгал долу вайна и Ӏибадатца нах Ӏамабан мегаш хилар. Цо ламазца, цо аьлла, цо ша ламаз дан веана вацара, ша шу Ӏамадан веана вара аьлла. И цундела, и ша Ӏилма дӀадалар Ӏибадат ма дай. И цундела и Ӏибадат, ша и Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма дӀадалар Ӏибадат ду иза. Цундела цхьана сага Ӏаморхьама, масалан, видео латийна, ламаз эцаш, я ламаз деш гойта, мегар ду иза, цунах ширк хир дац, цхьаболчарна ма-аллара, цунах ширк хир дац, и цунах Делаца накъосталла хир дац, иза бусулба динан пайда бар ду, иза Ӏибадат ду, нах Ӏамабар Ӏибадат ду, цундела иза нахана дӀагойтархьама, и ламаз муха дан деза, нийс муха дан деза дӀагойтархьама, иза дан мегаш хилара далил ду окху хьадис юкъахь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.